TV Ubwansu bw'omuguzi omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi inegaki igomboronge turonge ichimbo cheto kwarure tauni asokole gasi yao kwarure noena ase asali omenyete wachirenka risafu kare waikirenka risafu kose Mombasa kwarure waikire maambia mapema sana saa 12 nkole wanywe chai buyaigo wakwani abaiboli buyaigo wakwani abana bamino buyaigo watabono nga mama ose tata ngangenda ntimoke gaki asengenje sabana role nentambe ngangenda ntimoke egere gakirende obongo boira ne fresh kidogo asengenjo nga nomoroso kwarure safari ntambe sana nandi safari yabo tuko ego chiarosya yatokana nga liri kwale gocha gosane big kwali nete gosana magoro kwale gocha mbare bakorora korunchera baroranga kei mokogoti ochire okay bijamono sana bono yatokana nga kare gwachire bakororire big goro kwale nke nandi imagine gwabegete mbake gobieri yabanya big eri bakwete egere nga emberi ya mambi nendoro lakini barabu bakororire kare kwanyoranga isika bono basaganire wasoire nyomba nalio tagete gwetura kidogo ngabono isika buba ichoire bangere kuboli mama nga mama anti ngaikwarara mokogoti agenda kuchia nga tutakete to mokwani mama ko batenga yaya igotimo kire kidogo kora mwachinga kinkobokale yaya na indumbwango twalenge tigato kwani ga tomanya kogenda na kende ngeye imagine bagotebya ngoko bacha bagokwani naende obaye kende bachikoraki bachikutalira Mamumino chuko bakani mbali koiwa mongino tebanga ki ya yabona asengenjo mwangire kobera ko rusiko gaiga wano gaki tigamo tebyache tigamo tule yatokana ngaliria ko gutura chitoro chako bwatira bono embwa buneyo kwagenda ro kwa bakwania dende tigaba gotigegera utimoke ngayaya bono rango na kitoko ngakibona go tokora bono na kitoko menya bono gaki taribo betigambolinga embwa iyo ebikora bunebyo bitari koko kimwanya bantu na achire na rura sinarure esafari yane nentambe ndagete ntimoke ndilaxi birukunyo nini ngana na limwachire ngana nde utagete ngana nde mbasere tindi ko boli kura kende nkenyo ngo bolia bono gakimbwa buneyo etabi buneyo kakiteriko chiagokya na kiako geranko boli ganga embweyo ekogecha aye noro chinga nengiyere kwambwati korunchira wacha utagete nkwa ekende ayo monyene tokonganya lende gakitiganti moke kimama batebiringa tigati mokake gongo chali embwe yiteriko chiabanginya na kiagara nko bolinga ine agaki igombuya nande chinga kichinde yatokana ngabwabwo reserve ngo imokoro ogenda ko Nairobi amenyate go Kisumu go Kakamega town ende yonsi omenyate yatokana ngachinga kichiria okogenda kubugolire ndagera yaho obugolire itoke obugoli chingeni obugoli ebyasi obugoli none chibando chikunya kosambaga ali asakortaki asomenyete yatokana ngachinga kichirio kokora mbali mama tenga ayo obwate chibesa labda litoke lyarekoni go sensiringi 200 ojo gokonire go litoke 500 mbona mboka kwebolinga litoke nelisi nini otatokonga ne 500 asengenche nkogende town ngalitoka litiru chikunyora yatokana ngotaka komentera chibesa chingeni chako go sensiringi 100 watabanga chingeni 200 asengenjo matenga ninchika netie na ndenge na chirocho njigutumia engoko yale ngo sensiringi 100 go 200 go 300 go 400 wanda sensiringi 800 asengenjo nga injena njibwate egera njigutumia embo bune terigo chabangiya nona nseta abantu bamande chitown mbabwate besa na barongoli kibale bone embweyo etabyeyo ebikole ebyo bikogecha chomanya na lesengo ganda nkoligingo chia ayota getenga nkoe chibesa chitangana besa aseli toke lya siringi 300 aywansa basiringi 600 siringi 700 asenge nchoma tenga mokogoti nje ninjibwate ya nanje tinjibwati na nje nkoliginde bone mbweyo etabyeyo ebikore bitari kogokya mwanya bantu ayo monyene iko bikogogeti asenge njota getoni bekorwa asende nchengende ekera nchengo ikane Nairobi ali go Kisumu go sasemenyete go Sembosongo nganje go ninjibwate ya nanje tinjibwati nkoliginde embwetiru chiabangiya ekogera tokobolia kurugaiga television ya NDC TV nga tabye yetari kogokya
mwanya bantu lakini asole yabengia ekera ngoboliga nga ine gaki igombuya ine gaki igomboronge turonge ichimbo cheto